Астанада Сарыарқа Артфест Астана халықаралық сән фестивалі өтті. Жобаға Аманат партиясы мен жастар оқу жастар қанаты мұрындық болды. Жарысқа әр өңірден келген 7 дизайнер қатысты. Олар ұлттық киімдермен түрлі сәнді көйлектерді көпшілік назарына ұсынды. Танымал және жас дизайнерлердің ұлттық және басқа да стильдегі киімдерін насихаттауды көздеген шара келер жылы өзге өңірлерде ұйымдастырылмақ. Негізі Сарыарқа Артфест бұл международный проект, но дегенмен де біз қазіргі уақытта бұл жобаны Астана бойынша тек қана қазақстандық дизайнерларды шақырдық. Бұның басты себебі бізде қазақстандық дизайнерларды жаңағы айтқандай көтеру. Басқа мемлекеттерге қатысуға жолдама бергіміз келеді. Жастар рухы әрдайым қазақ идентикасын насихаттауды қолдайды. Бұл жерде өздеріңіз көргендей көптеген дизайнерлер өз коллекцияларын қазақи нақышта жасаған. Сондықтан да бұл байқау басқа өңірлерде де өтетін болады. Алдында Қарағанды облысында өткен. Бұл жалпы өңірдегі дизайнерлерді қолдап оларға алан ұсыну.